Katong maso YouTube juga. Kita lagi cuci motor. Mat, itu. Awas. Sapa ju narsis? Masih juga narsis. Jaga siaran langsung di Instagram.